Ya, Assalamualaikum dan salam bola untuk semua. Jadi untuk video pada kali ini saya mau buat sedikit review lah terhadap perlawanan Euro. Final Euro 2020 semalam Itali menang dengan skor 3-2 selepas seri 1-1 lah dengan England sampai ke extra time. Dan apa yang saya mau cakap adalah bijaknya Southgate. Itulah yang saya mau cakap. Dalam video preview, saya mengatakan bahawa barisan attacking Itali itu adalah lebih efisien daripada England. Ya, sebab dalam pasukan England ini yang saya nampak lah, yang boleh untuk diletakkan betul-betul berada di depan melakukan serangan dan menciptakan jaringan itu hanya dua orang, Harry Kane dan Raheem Sterling. Mason Mount ini saya pun tak tahulah apa fungsi dia di atas padang, walaupun dia di belakang, biasa dia dimainkan di belakang striker kan. Tetapi bijaknya Southgate, dia menggunakan formation 3-4-2-1 untuk menambah jumlah numbers dalam serangan. Ya, dua center back Itali itu kan merupakan partner yang dalam kejohanan ini boleh dikatakan sukar untuk ditembusi. Dan saya tertanya-tanya bagaimana dalam video preview, saya tertanya-tanya bagaimana seorang Harry Kane dan seorang Raheem Sterling diharapkan untuk melakukan serangan, untuk melakukan jaringan. Dan persoalan itu dijawab oleh Southgate semalam dengan meletakkan dua orang wingback, Luke Shaw dan Trippier. Kalau kita tengok dalam gol yang pertama, kalau tidak silap, gol tu dimulakan daripada Harry Kane kepada Trippier kepada Shaw tinggal finishkan bola tu. Jadi dengan formation ni, yang saya nampak, kalau saya tengok gol semalam, masa gol England itu, Trippier, Emerson, dua orang center back Itali, Bonucci dan Cellini itu ditarik oleh Harry Kane dan Raheem Sterling. Yang satu orang defend right back, yang di sebelah kanan Itali, Lorenzo, ditarik oleh Mason Mount. Ya, tinggal di belakang Lorenzo, Luke Shaw. Nah, di situ saya nampak macam IQ Southgate nih bukan kaleng-kaleng, bos. Dia ndak boleh harapkan Harry Kane dan Sterling, maka dia main dengan dua wingback. Dan ya, semalam terbukti yang bagi saya serangan itu lebih efisien adalah pada England, bukan pada Itali. Sebab faktornya satu ya bagi saya, formation itu ya. Kalau Southgate turun dengan 4-2-3-1, lama sudah selesai ini barang. Tapi yalah, formation 3-4-2-1 yang dan ada dua orang DM yang bagi saya memang rasanya best partner lah dalam kejohanan kali ini, Rice dengan Phillips. Kalau kita tengok, England bukan main pressing yang tinggi pun. Kalau Itali dapat bola, mau buat counter kan, yang Rice dengan Phillips ni cuma tahan untuk bagi peluang kepada Shaw dan Trippier ni balik ke belakang. Ya, kalau sudah balik dua-dua orang tu ke belakang, ya sudah jadi 6-7, 5-7. Ya, kalau ikut lagi. Tetapi semalam bertahan itu dibantu lagi Harry Kane dan Mason Mount serta Sterling, menjadikan Itali sukar lah untuk masuk menyerang. Kalau kita tengok bola tu balik-balik dari Barella, Jorginho, Verratti ya, ke kanan, ke kiri.
begitu kan, terus susah mau masuk kan, sampai yang saya nampak semalam, Cesa sampai bergerak sendiri untuk menembuskan, untuk tembus barisan, bukan tembus barisan pertahanan, dia tembus struktur bertahannya England itu, sebab semua ikut turun bertahan. Dan kalau menyerang ya 3 orang, Mason Mount, Kane dan Sterling, dibantu oleh 2 orang wingback, ada Luke Shaw dengan Trippier. Ya semestinya dan ya numbers untuk serangan itu kan bertambah, dan yang solid-solidnya Bonucci dan Chiellini itu kan dapat ditembus juga. Tetapi yalah, apa boleh buat, England kalah penalti. Dan dari sisi permainan bagi saya seimbang daripada kedua-dua pasukan lah. Walaupun jumlah total shot itu lebih banyak kepada Itali dan kurang kepada England ya, tapi itu kan shot yang cuma shot yang dilakukan tanpa macam ada yang berbahaya lah. Yang saya nampak yang macam berbahaya sedikit masa first half, yang Cesa dia gerak sendiri itu kan, yang dia gerak sendiri, lepas tu dia shoot tapi tersasar lah di sebelah kiri Trippier. Rasanya yang lain bagi saya tidak terlalu berbahaya untuk England. Ya mau salahkan England, tapi formation itu menunjukkan mereka itu bijak. Sampai Cesa, Immobile dan Insigne tidak dapat bergerak langsung, sebab bola sukar untuk disupport kepada mereka kan. Lepas tu yang saya nampak berpengaruh semalam bagi Itali lah, Bonucci dan Chiellini. Walaupun mereka pada first half itu agak macam lost sedikit, mungkin kena kejutan lah. Dia punya keeper pun mungkin Donnarumma tu, mungkin saya rasa ini adalah pentas final pertama dalam kejohanan yang besar sebegini untuk Donnarumma. Dia cuma boleh tengok bola daripada show tu kan, dia no action lah. Dari segi pemain, Bonucci dan Chiellini ini bagi saya pengaruh mereka dalam kemenangan Itali itu sangat besar. Kalau kita tengok ya, gol Itali itu kan daripada Bonucci. Kalau pengalaman Bonucci itu tidak mencukupi ya, mana mungkin dia berada di situasi yang right time, right place. Kan siapa Verratti dari corner, Verratti ada satu orang dulu yang tanduk bola tu masuk ke dalam, Verratti tanduk kena goal post, bola tu melantun dan Bonucci tinggal finishkan benda itulah. Bagi saya England kalah bukan sebab England tak bagus. Penalti kita tahulah macam mana. Luck itu berada sedikit pada Itali, tidak pada England. Tapi bagi saya kedua-dua layaklah sebagai finalis kepada Euro pada tahun ini. Dan jujurnya sebelum perlawanan ini bermula, saya menjangkakan yang England ini tidak mampu untuk mengimbangi pasukan Itali. Tetapi Southgate itu kan bijak, yang macam saya cakap tadi lah. Dia tidak turun dengan 4-3-2-1, dia turun dengan 3-4-2-1. Kalau dia numbers dalam menyerang itu banyak, numbers dalam bertahan itu banyak, dibantu oleh Rice dengan Phillips tadilah, dan juga Shaw, Trippier.
yang jadi wingback. Jadi bagi saya tahniahlah kepada Itali. England kalah di final ni bagi saya bukan kekalahan yang macam mana? Bukan kekalahan yang bagi saya yang mutlak lah. Dia macam kekalahan yang bermaruah. Sebab dapat mengimbangi Itali kan sampai ke penalti. Faham lah kalau penalti, mana yang ada luck, dialah yang menang. Dan luck itu semalam ada sedikit pada Itali. So apa-apapun, tahniah kepada dua-dua pasukan dan insyaAllah jumpa di the next video. Ya sih.